Oke, ini 58, ini masih minim ya. Cekamnya ini ngepres ya. Saya edit lagi ya. Saya edit ini jangan 16 katakanlah kita isi minus 65. Kita sesuai coba kita lihat. Baik, ini sudah nampak ya. Ini kita oke. Ini untuk bagian yang dicekam ini sudah lumayan ya daripada tadi yang cuma di bagian ini. Kita langsung melakukan pembubutan dalam. Seperti yang awal tadi kita pilih patch, kemudian block tone, kita pilih yang change, centang, kita pilih jalurnya. Ini kalian ketika ingin zoom out ataupun zoom in, kalian bisa menggunakan mouse dan bagian scrollnya ya, buat zoom out ataupun zoom in. Kita pilih jalurnya. Arahnya, oke, klik lagi. Oke, kita pilih bahannya. Kita menggunakan bahan ini, bahan dalam, bahan tata dalam, ke dalam. Kita nyetang, oke, yes, seperti tadi ya, seperti yang di awal ini masih nampak bertingkat ya. Harusnya kan virus ya, ini masih nampak bertingkat. Kita lakukan finishing, kita pilih jalurnya. Oke, kita pilih lagi. Yes. Oke, ini sudah ya. Nah, ini ketika kalian menggunakan CNC Hubert, kalian bisa melihat hasilnya tuh di bagian bawah sumbu tengahnya ya. Ini bisa dilihat hasilnya seperti ini. Oke. Kemudian kita memproses bagian yang ini. Bagian yang berbentuk seperti huruf U ya. Huruf U. Kita menggunakan patch, kita pilih menu block tone sini ya, kita tulis lagi, kita pilih alurnya. Nah, di sini saya ingin menggunakan tahap ini, bukan ini, yang ini. Kita edit dulu supaya bahannya bisa masuk ya. Ini saya edit holdernya. Ini yang panjang holdernya ini yang D. Ini saya buat 50 supaya bisa masuk ke dalam cekungannya. Oke, kita ini ada sini ya. Nggak usah. Kita lihat sini, ini sudah mulai sebetulnya. Kita klik yes. Ini saya lihat ya, masih ada sedikit mungkin ini ya. Finishing, atau kita bisa melakukan block turn lagi. Kita pilih jalurnya.
Ini kita lihat ya. Oke, sudah ya. Oke, ini sudah. Ini sudah untuk proses bubut CNC untuk benda kerja hasil pemasaran logam ya. Ini memang bagian yang ini seperti ini, profil bagian atas ini nanti bakal dihasilkan dalam proses pengocoran logam. Tuh, makanya ini kita andaikan bahwa ini benda kerjanya sudah dibuat di proses pengocoran logam seperti itu. Kita save. Kita save dulu. Kita save normal jadi centang. Ini juga saya ada file untuk desain, bukan desain sih, proses Mastercam di benda kerjanya sama seperti tromol, cuman ini menggunakan proses full CNC. Di ini saya punya, coba kita lihat. Oke. Nah, ini bendanya, ini proses full CNC tanpa proses pengocoran logam ya, karena sebenarnya lebih baik menggunakan proses pengocoran logam dulu, karena dengan proses pengocoran logam itu akan menghemat biaya dalam produksinya, karena kalau benda utuh langsung menggunakan CNC itu pasti kan menimbulkan bram ya, bramnya kan pasti kan banyak sekali ya, kayak bagian ini kan pasti kan bakal menimbulkan bram. Nanti kan juga pabrik itu pasti bakal pikir 2 kali ya untuk proses CNC langsung, makanya digunakan proses pengocoran logam dulu, kemudian untuk finishingnya itu menggunakan CNC. Nah, pada proses finishing tersebut itu hanya bagian-bagian yang ukurannya itu memang perlu ketelitian yang lebih, itu digunakan proses finishing CNC seperti itu. Nah, ini ada benda kerja yang pure langsung dari CNC semua. Ini coba kita lihat ya. Kita ini diverifikasi ataupun kita lihat hasilnya di sini. Yang ini ya, foto ini seperti apa ini, kotak ataupun trapesium ya ini. Nah, ini kalian bisa verifikasi ataupun melihat proses pembubutannya ya. Apply. Ini bisa kalian lihat ya. Nah, di sini kalian bisa melihat ini yang rasio berapa, ini ada identitasnya di sini. Dan ini untuk mengatur kecepatan daripada video animasi di samping ini ya. Oke.
Ini 3%, 24%. Ini bisa dilihat kalau sudah 100% berarti proses itu sudah selesai gitu. Sudah. Nah, sini ya, ini kan banyak sekali ya. Ini toolpad-nya ini sampai nomor 10. Mulai dari pertama facing bagian ini, kita facing, kemudian kita group change, itu bagian yang ini. Maaf, bukan bagian ini, tapi yang bagian atas. Bagian atas kita group. Nah, karena group ini, kemudian kita plug ini ya, plug turn ini untuk membuat ini cekungan ini yang kecil. Kemudian kita bur ya. Selanjutnya kita bur untuk mendapatkan bentuk ini diameter 25. Kemudian kita blok turn, itu bagian yang ini ya. Bagian yang ini kita blok turn, kita flip, stop flip, kita balik seperti supaya jadinya seperti ini, kita balik, kemudian kita rope ya, kita ada good rope itu untuk membuat profil ini kita rope, kemudian kita plug turn itu untuk membuat ini yang plug turn lagi, plug turn kita buat yang ini, dan kita finishing semua, kita finishing bagian ini. Ya mungkin cukup sekian ya untuk video kali ini. Apabila ada kekurangan saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.